Amitié. On se connaît depuis qu'on est petit. On en a fait ensemble des conneries. On en a écumé des bars le soir jusqu'à tard, à draguer toutes les filles, pas toujours de bonne famille. À faire des tours en scooter, ensemble on n'a aucune peur. On rigole toujours comme des gamins, pour nous tout va bien. Tu es mon frère, mon ami. Notre amitié n'a pas de prix. La première fois tu avais encore des couettes, et moi je portais des salopettes. Tu avais des jupes multicolores, j'avais un style que je déplore. Dans mes nuits sans sommeil, je t'appelais pour avoir des conseils. On parlait chacun d'amour, racontait nos aventures tour à tour. Tu m'as apporté un regard nouveau sur ce monde grâce à notre duo. Tu es ma sœur, mon amie, celle qui résout mes soucis. Quel que soit l'endroit où vous êtes toujours dans ma tête, à m'apporter l'équilibre qu'il me faut, dans les moments tristes et beaux. Vous êtes mes amis, ensemble, pour la vie. Rencontre. Je traversais l'adolescence en toute innocence, sans savoir qu'avec toi, j'allais découvrir les premiers émois. Nous nous sommes croisés lors d'une soirée. Tu m'as regardé avec insistance. Ça a chamboulé mes sens. Je me suis rapproché, fébrile. Je t'ai parlé de façon malhabile. Ça t'a fait sourire, et moi, j'ai dû rougir. Nous avons continué de discuter, tu t'es rapproché. J'ai senti le contact de ta peau. Nous n'avions plus besoin des mots. J'étais irradié par ce premier baiser, qui annonçait la couleur de notre bonheur. Premiers émois. On entame notre parade, mon cœur bat la chamade. Je vis mes premiers émois, je les vis avec toi. Tu me caresses, je sens monter l'ivresse. Tout s'accélère au contact de ta chair. Tu enlèves vêtement par vêtement. Mon sang descend. À ma vue, tu dévoiles ta peau nue. On entame une danse qui nous éloigne de notre enfance. On connaît mal les pas, on espère que tout ira. On fait corps à corps jusqu'au bout de l'effort. On s'embrasse, on s'embrase, on se mélange, on s'enlace. On profite de cet instant, unique de notre vivant. On se promet un avenir radieux, comme deux jeunes amoureux. Fin du lycée. Tout le monde se tape sur l'épaule, se serre la main, se cajole. Il y a des larmes aux yeux, certains sont anxieux. On vient juste d'avoir notre bac. Va-t-on aller à la fac? Des études ou la vie active? Nos décisions sont décisives. Aussi importantes que lors d'un mariage. On se rend compte de tout ce que cela engage. On va choisir notre place. Tellement de choix qui nous font face. Mais pour le moment, on profite du moment à fond. Comme si on sortait juste de prison. On est jeune et on a des libertés. Alors on continue à les fêter. On ne vit pas dans un bagne, pas besoin que l'on se magne. Devant nous, il y a tout un avenir. Le reste de notre vie est à définir. Nuit solitaire. J'erre comme un loup solitaire dans les cafés de plein air. Je repense à tout ce que nous avons vécu. Je tiens un livre que tu as lu, et je le lis sans fin. J'essaie de garder notre lien. Parfois je regarde les passants, ceux assis sur un banc, qui s'embrassent en public. Eux ne sont pas pudiques. Alors que tu évitais que l'on s'enlace, tu ne voulais jamais que je t'embrasse. Tu évitais les soirées avec mes amis, tu n'avais jamais envie. Et j'allais seul dans la nuit, partager des moments de vie, alors que tu n'étais pas là. Ton esprit était déjà dans d'autres bras. Nous n'étions plus tous les deux. Dans ta tête, tu avais déjà fait tes adieux. J'étais un loup solitaire qui avait des œillères. Je n'avais pas réalisé que ça faisait longtemps que tu m'avais quitté. J'ai jeté ce livre que je tenais dans ma main. Nous n'avions plus aucun lien. Le jeune loup solitaire retrouve sa place sur terre. J'ai décidé d'être adulte. Quand ne sommes-nous plus des enfants? Est-ce que c'est quand on ne fait plus les bêtises d'adolescents, que l'on a des peines de cœur, que l'on se morfond sur ses malheurs, quand la société nous le dit, que sur nos papiers c'est écrit, quand on fait moins la fête, quand l'alcool nous donne mal à la tête, qu'il y a des changements dans son corps, que l'on veut se mettre au sport, que l'on s'intéresse à l'argent, que l'on parle de prêt et de placement, quand on va à de nombreux mariages, que dans votre entourage il y a des enfants en bas âge, que l'on multiplie les rendez-vous, quand en amour on croit savoir tout. Pour ma part je peux l'admettre, mais c'est le jour où j'ai décidé de l'être. Amoureux d'une étoile. Chaque jour je me dévoile, je suis tombé amoureux d'une étoile. Je la rêve chaque nuit, chaque soir je l'écris. J'envoie mes mots dans l'espace, et elle les embrasse. Chaque matin je l'imagine à mes côtés, ses petits doigts en train de me toucher. Je suis tombé amoureux d'une étoile, plus belle que n'importe quelle toile. Ses formes me font perdre mes sens, je suis comète en sa présence. C'est une véritable constellation, la voir est une bénédiction. Ses lèvres éclairent la terre, pour l'embrasser, je traverserai l'univers. L'unique. J'ai rencontré tant de filles, vulgaires ou de bonne famille, des timides, des excentriques, des superficielles attirées que par le physique,
des intellectuels plongés dans leurs études, des caissières qui avaient la vie rude, celles qui roulaient en petites citadines, des bohèmes un peu libertines, des campagnardes bonnes vivantes, des métropolitaines charmantes, celles passionnées que par l'argent, celles pour le changement, des féministes engagées dans le combat, celles dont tout ça ne les intéresse pas, celles qui m'ont plu, celles que j'ai déçues, celles qui m'ont à peine parlé, celles qui m'ont apprécié, celles que j'ai vues au coin d'une rue, celles avec qui j'ai beaucoup bu, celles dont je ne me souviens plus le prénom, celles qui maudissent mon nom, celles que j'ai vues nues, celles avec qui je n'ai pas pu, celles dont je croyais être amoureux, celles qui m'ont traité de vieux, celles qui avaient la foi, mais à mes yeux, il n'y a que toi. La ville tentaculaire. Parmi les âmes vagabondes, je traverse ce monde, trouve le gratte-ciel de mon cœur pour atteindre le toit du bonheur. Dans la cité informe, où les habitants s'endorment, je vis un vol nuptial, planant dans une aurore boréale. Dans la ville sans visage, je vis au-dessus des nuages, flottant dans l'allégresse, bercé par les bras d'une déesse. Dans la métropole tentaculaire, je traverse cette fourmilière pour atteindre ce ciel de joie que je trouve qu'avec toi. Son cœur bat. Son cœur bat. Dans notre univers, c'est le branle-bas de combat. Cela fait 9 mois qu'il nous met en émoi. Il dort et se nourrit. Nous, on lui construit son nid. Il ne sait pas ce qui est en train de se passer. Il croit juste qu'on l'arrache à sa tranquillité. Il va découvrir un nouvel univers, ressentir une toute nouvelle atmosphère. Des gens, des paroles, des sons, des mots, des odeurs, des lumières, des caresses sur sa peau. On le porte, on le montre, on écoute son cœur. Pour lui, ça doit être un monde de bonheur. On est rassuré quand il fait ses petits cris. Il ouvre les yeux. Il a l'air abasourdi. Nos émotions tourbillonnent devant cette petite personne. On lui porte un regard fier, encore plus venant de sa mère. Elle le prend dans ses bras. Son cœur bat. La vie avec un enfant. Je n'entends que des pleurs et des cris. Est-ce qu'on est le matin ou l'après-midi? C'est sûrement l'heure de lui changer sa couche. Depuis quand je n'ai pas pris une douche? Je vais me coucher. Ah non, c'est l'heure où il va se réveiller. Ou peut-être de prendre son biberon. Depuis quand je n'ai pas regardé la télévision? Je vais lui faire son biberon de lait. Tiens, il faudrait peut-être que j'aille manger. Ah non, il est 5 heures du matin. Je mangerai demain, ou alors hier. Elle est où sa mère? J'irai bien à la mer. Je vais voir s'il fait bien dodo. Mince, il n'est plus dans son berceau. Heureusement, il est là. Je le tiens dans mes bras. Je le donne à sa maman. Je vais dormir un peu à présent. Je n'entends que des pleurs et des cris. Est-ce qu'on est le matin ou l'après-midi? Être père. À toi qui partages mon nom, je fais tout pour ton éducation. Je veux que tu progresses dans la vie, avec le moins de soucis. Que tu avances en étant heureux. Que ton parcours ne soit que jeu. Qu'à l'école tu sois sage. Que tu sois à l'écoute de ton apprentissage. Pour acquérir une capacité de réflexion. Que tu comprennes ce qui est mauvais ou bon. Te faire de nouveaux amis, sans te faire influencer par leur avis. Que tu sois le propre maître de ton destin, sans pour autant devenir hautain. Je veux que tu aies du cœur, même si parfois tu pleures. Que tu restes fort dans tes décisions, mais que tu ne te battes pas pour avoir raison. Car les mots sont plus forts que les lames. Que tu respectes toutes les femmes, même quand elles déchireront ton cœur. Car un jour arrivera l'heure où tu rencontreras ton astre, qui te fera oublier tous les désastres. Elle sera dans ta tête de façon continuelle, tu ne penseras qu'à elle. J'espère que tu écouteras ton père, même si mes réflexions pourront ne pas te plaire. Je veux qu'envers nous tu sois indulgent. Avant toi, nous n'avons jamais été parents. Alors comme toi, parfois, on fera des erreurs. Quand tu sortiras, on aura peur qu'il t'arrive quelque chose de grave, mais on essaiera d'être brave pour que tu aies une vie normale. Même si on préférait t'enfermer dans la maison familiale, que tu restes pour toujours à nos côtés, car tu es notre fierté. Et même si de tout ceci tu n'as rien, le plus important, c'est que tu ailles bien. Ainsi va la vie. Aujourd'hui, je le vois autrement, il est devenu tellement grand. Fini l'âge des bêtises. Il remplit sa valise de tout ce qui lui est utile, et laisse chez nous ses babioles futiles. Futiles pour lui, car ce sont nos souvenirs, de ses premiers pas, quand il a commencé à lire, de nos premiers voyages, de ses premiers barbouillages. Je le regarde avec nostalgie. Lui, il ne se souvient pas pourquoi ils sont ici, et ne sont là que pour prendre la poussière. Il finit de ranger ses affaires, descend les escaliers, il est prêt à s'en aller. On sait bien que parfois il reviendra, mais nous on ne voit pas ça. On peut lire dans nos yeux que l'on se sent de plus en plus vieux, que le temps passe vite, que notre vie prend la fuite, que notre passé s'éloigne de nous, accompagné d'un bagage à 4 roues. On le prend dans nos bras, on lui donne des conseils qu'il ne suivra pas. Il s'éloigne, ça y est, il est parti. Ainsi va la vie. Les années passent. Peu à peu le temps passe, les années sont fugaces, la maison se vide, nous prenons des rides. Les murs se fissurent, nous ne faisons plus attention à notre allure. Le jardin est défraîchi, nous n'achetons plus d'habits. Le salon se remplit de bibelots. J'entends craquer mes os. La nature reprend ses droits. Je ne me tiens plus droit. Le dehors est laissé à son sort.
Je ne fais plus attention à mon corps. Le robinet fait un bruit sourd, mes pas se font lourds. Dans la salle de jeu, il n'y a plus rien. Nous avons du mal à nous lever le matin. Il n'y a plus de bouchon à la baignoire. J'ai de plus en plus de mal à voir. Parfois le toit tremble, mais peu importe, nous sommes ensemble.